Salut à tous, merci de retrouver nous sur Top TV pour votre émission Top Chef avec Ryan. Top Chef sponsorisé bien sûr par Farmland. E la, mo retrouv mwa dan Goodlands, kot Parvin. Parski Parvin, li invit nou pou li prepar enn kalia à la mauricienne. Parvin, merci beaucoup pou akey nou kot ou. Mais je vous en prie. Parvin, san tarde, parski deza sa bann zepis la pe fer bon parfin, pe fer mwa gagn enn ti kre deza. Alor, pou nou fer nou kalia pou kat personn, Parvin, hein? Exactement. Ki nou bizin? Dir nou, mo trouv enn kantite zepis, ki bann zepis ki nou bizin? Toudabor, nou bizin pou prepar enn bon kalia tradisionel, nou pou bizin kanel e laiti. Konbien kanel ki nou bizin, Parvin, hein? Pou kat personn? Pou kat personn, nou bizin ke de baton. De baton. De baton. Dakor. E nou ena zirof. Wi. Zirof, nou met ke kat klou. Nou ena elaiti, nou met kat elaiti. Nou ena jaipal. Jaipal, normalman, nou bizin kraz li. Wi. Kouma nou kraz li, hein? Nou kraz tou ansam? Nou kraz tou ansam. Nou ena nou tilani an grin, nou jafran, nou kouler, disel. Jafran la, ki kantite nou mete la? Enn ti pogne, enn ti pinse. Wi, enn ti pinse, enn ti pinse. Kantite ki nou pou servi ladan la, la? Tilani la, nou pou servi ke enn ti kwiyer. Enn ti kwiyer. Enn ti kwiyer. Dakor. Wi. Ok? Apre? Normalman, nou pou kraz tou sa la ansam la. Dakor. Ok? Apre, nou ena nou kotomili. Kotomili, nou lamant. Tre, tre inportan, se nou zepis, nou ay, zinzam. Zinzam, dakor. Si nou pena nou ay, zinzam, nou kalia pa pou gagn mem gou ki nou vle. Ok? Dakor. Normalman, pou enn kalia, nou bizin frir omwin trwa zwayon. Trwa zwayon. Dakor. Mo trouv pomdeter. Ki ou fer ek sa pomdeter la? Bon, pomdeter la, mo'nn fini koup li, mo'nn trans li. Wi. Anplis, mo'nn met so disel e mo'nn met li tranpe dan delo kouler. Sa kouler la. Konbien letan ou met li tranpe? E apepre enn 10 a 15 minit. 10 a 15 minit. Wi. Sa mo trouv pomdamour kraze. Bon, pomdamour, nou pa met boukou dan kalia. Normalman, nou mete zis pou koup sa gou epis la. Nou met normalman de gro kwiyer. Piman, normalman, nou bizin met, biensir, sa li a volonte. La, mo trouv ena seki nou apel manteg. Vwala, manteg. Sa, nou met li an dernie. Nou larg li dan soz la, kan li koumans mizote. Pou kat personn, enn ti kwiyer. Dakor. Yaourt, li tre inportan pou met dan kalia. E pou, biensir, li ena mem soz avek ki enn pomdamour. Wi. Li koup sa bann zepis la ladan e li fer poul la vinn pli fondan. Super. Ok? Aster la, pli inportan, se poule, parski nou fer enn kalia poule. Vwala, nou poule inn fini netwaye. Konbien poule ena ladan la, hein? E normalman, ena nef morso. Farmland, se the smart choice. Akoz sa, li dile prefere bann Morisien. Farmland, sa mem nou dile. Vwala, la nou pas etap nou kwison de nou kalia avek Parvin. Mo rapel zot Top Chef, Ryan e notre partenaire Farmland. Alor, selman la, Parvin, seki nou pou fer, zwayon fini koupe, nou pomdeter fini koupe, nou bizin frir zwayon. E anmemtan, zot pou trouve ena de karay, lot karay la, nou pou met nou bann poule, se seki nou pou fer. Exactement. E enn karay, nou frir nou zwayon. Vwala. Alor la, nou met nou, la, nou zwayon pe frir touzour, Parvin, nou vinn dan nou gro karay, aster kot nou met nou, nou pou prepar nou kalia. Ki nou bizin fer la, Parvin? Nou met enn tipe delwil, bien, bien pe, hein, valer enn ti kwiyer. Answit, nou met nou poule. Dakor. Alor la, Parvin, nou met nou lazinzam. Exactement, nou lazinzam. Ki kantite nou met? Normalman, pou kat personn, nou met trwa kwiyer. E pandan ki zot kraz zot ay, zinzam, zot bizin met omwin minimem enn zwayon. Enn zwayon. Enn zwayon. Dan lay zinzam la? Dan lay zinzam. Ki fer, hein? Bon, zwayon la, li pou fer lasos, premierman. Dezieman, zwayon, li fer li vinn zite. Nou met enn gro disel, enn gro kwiyer disel. Mintnan, nou met nou Nou met nou elaiti. Elaiti. Konbien nou mete la? Elaiti an grin. Nou met apepre sink. La, nou met kanel. Nou batone kanel, nou met de. Wi. Answit, nou met nou tilani kraze. Tou sa ki taler la nou ti montre zot la, nou kraze, ki taler la nou vinn an poud, hein. So kanel, wi, so elaiti, wi, e so zirof, e so tilani. Super. Nou garam masala, nou met li apepre enn edmi, hein. Savedir enn kwiyer. Enn kwiyer. Avek lamwatie. Lamwatie. Vwala. Vwala. Alor, la, nou met konbien pomdamour nou mete la, Parvin? Pomdamour, nou met ke de kwiyer. De kwiyer. De kwiyer. Yaourt, nou met apepre enn kat a sink kwiyer. Kat personn, sink kwiyer, hein? Vwala, la, nou pran enn pinse lamant, nou met li ladan. Vwala. Nou kotomili mintnan. Alor, nou fini met tousala la, Parveen, nou ena nou zwayon. Mwa, mo zwayon fini pare par isi, vous êtes. Li bizin vinn bien frir, bien krokan, bien roze. Wi. Donk, lerla, li fer parfin bien dan nou kari. Met preske trwa kar. Alor la, nou fini met nou zwayon, Parveen. La, nou met ou piman. Sa depan dimoun toultan, kouma nou dir, hein. Voilà. Ou, nou pe met konbien piman ladan la, Parveen? Bon, mwa, mo lalang enn tipe long. Wi. Donk, mo pe met de piman. De piman. La, nou ariv a nou letap final. Nou met nou delo. Touzour dan nou tas Farmland. Voilà. Enn tas delo. Non, preske trwa kar. Trwa kar, hein? Nou pou les li mizote. Wi. E ziska ki, zis avan nou desann, lerla nou pou met nou manteg. Dakor. Ok? La, konbien minit li pou bizin res lor four la? E apepre enn 20 a 30 minit. 20 a 30 minit. Wi. Ale, right. Alor la, Parveen, apre 2 minit ki li mizote, nou azout nou pomdeter. Exactement. Wi. Kouma zot pe trouve, nou pomdeter inn frir bien krokan. Nou frir li bien, voilà. Bien roz. Wi. Alor la, nou kalia inn fini pare apre 30 minit. Nou pou al tir nou kalia, Parveen, me avan nou met nou manteg ladan. Exactement, Ryan, nou bizin met nou ti kwiyer manteg. Alor, nou kalia inn fini pare. La, nou pou al deguste nou kalia. Nou trouv ki Parveen finn fer, Parveen, ki ou'nn fer la? Enn ri, met enn ti zwayon tou ladan. Enn frikase, enn ti diri frikase. Enn diri frikase, mo'nn met zwayon frir e anplis, mo'nn met ti pwa, peti pwa, wi, peti pwa ver. E osi, mo'nn frikase avek, swa o swa, diber ou manteg. Dakor. Ok? E zot kapav manz ek diri avek farata osi, sa depan de vou, hein. Enn zoli pla, mo pe at pou al deguste sa. An tou ka, tou kom Parveen, mo redir, si zot anvi ki nou vinn kot ou, nou prepar enn ti pla ansam avek zot, pa ezite avoy nou zot bann koordone lor WhatsApp de Top FM, 5 255 06 06. C'était Top Chef avec Ryan et notre partenaire Farmland. Sur ce, bon appétit, mo al goute mwa. Parveen, sorry, hein, mo al goute enn ti kou. Mo al goute ki sa done, tou sa letan ki nou pas dan lakwizinn la. Parfe. Bien, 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 bien bon. Bien kwi. Gagn sa gou zepis ki nou ti kraze la. E sa ti diri, ek sa zwayon frikase la, super. Super. An tou ka, si zot atab, bon apeti a vou. Mo kontign mo deguste mo kalia ek mo diri. Mersi. Parey kouma Madam Sheila, ou kontan fer bann smart choice. Akoz sa, ou osi ou servi Farmland. Farmland ena tou seki ou bizin dan enn bon dile. Li frot bien, li pa fer boulboul ek li pli kreme. E sirtou, ou gagn pli boukou tas dile avek Farmland. Farmland, the smart choice.